berdiam diri, mencari doa mengubah segala sesuatu. Saat kenyataan di depanku mengecewakan perasaanku, ku menutup mata memandang-Mu, sebab doa mengubah segala sesuatu. Doa orang benar bila didoakan dengan yakin, besar kuasanya. Dan tiap doa yang lahir dari iman berkuasa menyelamatkan. Seperti mata air di tangan-Mu mengalir ke mana pun Kau mau. Shalom, salam sehat man banta kerina. Mari sipesikap pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan. Rende kita bas Kitab Ende-enden nomor 126 ayat 1 ras peteluken. Terbuka pintu gerbang emas di surga si terang. Malaikat ngalo-ngalosa Yesus si permenang, Yesus si permenang. Yesus nangkih ku surga e, bengket ku bas terang. Kam si pesikap ingan e, i rumah si senang, i rumah si senang. Momo man banta, i bas enda ipertegas kami kerna pra-pekan doa keluarga ibenai i bas wari Sabtu tanggal 13 Mei seh ku tanggal 15 Mei 2021, ibenaken i bas keluarga masing-masing. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan Jesus Kristus, sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku surga. Kenangkihen Tuhanta ku surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njaga geluh gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage, arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Alu mehamat, perpulungen asa bancina mari radu das kita tedis. Tupung kita tedis, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden nomor 85 ayat 1. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. I Surga kap Dibatanta, idahikenNa kai ateNa ibahanNa. Masmur 115 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 85 ayat si peduaken. Perpulungen banci kam kundul. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 393 ayat 1 ras peduaken. Perpulungen Tuhan, mari masuk kita ku bas kinilangasupenta selaku manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Paksa teneng sibenaken. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras kula ni Kristus. Paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, arah ngendeken Kitab Ende-endenta 436 ayat 1 ras si peteluken. Tuhan alu mehamat asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14 ayat 2 ras ayat 18. Sipuji Tuhan, sipetetap ukurta alu ngendeken Kitab Ende-enden arah Kitab Ende-endenta nomor 75, ayat si pemena. Perpulungen banci kam kundul. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata, pengogen si pemena, si nibuat i bas Epesus, pasal si pemena, ayat 15 seh 23. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas Kitab Epesus. Epesus pasal si pemena, pasal 1, ayat 15 seh 23, si ogeken secara antiponal. Ayat 15 kari ibenaken kita Mamre, si 16-ken kam kari kerina jemaat Tuhan Moria, ntah pe 15 si dilaki, 16 si diberu, ras bage pe seterusna. Epesus 1 ayat 15 seh 23. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata. La aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam, la aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu gelah terang pengakunndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapen Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin. Si ipakena asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulna Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentahen ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatna ganjangen asangken ras pangkat si terbelasken. Subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk ku japa pe. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kita megiken Kata Dibata, mari lebe ras kita ertoto. I bas jam erpagi-pagi enda, o Tuhan, reh ka kami ngataken bujur i bas puji-pujin si enggo ipenangkih kami. Erkiteken keleng ateNdu si tetap nemani kami, janah erkiteken kuasaNdu, banci kami hadir muat bagin i bas jabu kami masing-masing, guna ikut i bas peringet-ingeten kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga i bas paksa enda. Dem alu kiniteruken ukur mindo kami, maka Kam si ngkuasai kami, si mereken hikmat ras kepentaren, gelah kataNdu si seh man kami la terjeng ibegiken kami, tapi enda mengubah kegeluhen kami, mengubah cara pandang kerna kesempaten si kentisik iberekenNdu man kami bas doni enda. Sebab Kam Dibata kami berasal dari sorga, seh maka kami kalak si erkiniteken nandangi Kam, pasti ngulihken ku Surga, sebab i ja Kam, kami pe kalak si ikelengiNdu i je ka. E maka Tuhan, sampati kami, bukaken pusuh perukuren kami, gelah kataNdu si seh man kami banci iangka ras ipakeken kami i bas geluh kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badiata, si jadi bahan renungen man banta i bas kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda, ibuat i bas kitab Injil Lukas 24 ayat 44 seh kari ku bas ayat 53. Bagenda Kata Dibata si seh man banta. Jenari nina Tuhan man kalak ndai, "Kai si enggo jadi enda, enggo Kukataken nai man bandu asum Aku ras kam denga, e me: Kerina si isuratken kerna Aku i bas Undang-undang Musa, ras surat nabi-nabi, bage pe i bas Masmur enggo jadi kap." Kenca bage ibuka Tuhan perukuren kalak e, gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Mesias si ipadanken Dibata e harus ngenanami kiniseran, janah i bas wari si peteluken arus keke i bas si mate nari. Bage pe i bas gelarNa, berita kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa, ibenaken i Jerusalem nari. Kam me jadi saksi si enda kerina, janah Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ipadanken BapaKu. Tapi arus itimaindu i bas kuta enda, seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Jenari ibaba Jesus kalak e ku darat kuta, seh ku Betani. I je iangkatNa tanNa, janah ipasu-pasuNa kalak e. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e. Iangkat Ia ku Surga, nembah erjimpuh kalak e man baNa. Jenari meriah kal ukurna mulih ku Jerusalem, gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Terjeng jenda kata Dibata si seh man banta. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Bas wari enda, ibereken Tuhan kita kesempaten guna banci ikut i bas ibadah kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Adi sinen ndai i bas teksta, maka peristiwa kenaikan Tuhan Yesus ku Surga ntah pe kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, situhuna kal enda labo sada peristiwa si terjadi tanpa pemberitahuan terlebih dahulu. Ya, ertina kal peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda adalah suatu peristiwa yang sudah dinubuatkan, yang sudah diingatkan, bahkan arah padan si ndekah nari pe peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus enda enggo isingetken para nabi. Ya, jadi melala kal situhuna ayat-ayat Alkitab si merujuk ku bas kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga yang dimulai dari kematian Yesus di kayu salib, kebangkitan, ras kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga bage pe kari nusurna Kesah Si Badia. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, seharusna adi sinen i bas teksta, bahkan i bas teks-teks paralel, i bas kitab Injil ntah pe kitab sinopsis, situhuna kal peristiwa kenaikan Tuhan Yesus ke sorga itu tidak mengagetkan ajar-ajar. Situhuna enda enggo lit persiapen-persiapen awal. Ya, sebab kenaikan Tuhan Yesus ku surga e identik kal ras perpisahen. Kesirangen ajar-ajar, ya, rasul-rasul ras Tuhan Yesus. Sebab uga pe nina, kesirangen e adalah suatu yang tidak mengenakkan. Ya, perpisahan itu adalah sesuatu yang mengharukan. Karena selama ini kita sudah bersama-sama. Ya, bage pe Yesus sedekah enda enggo ersada ras ajar-ajar bage pe kalak si erkiniteken. Peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku surga adalah peristiwa adi Tuhan Yesus ndai ngatakensa i bas ayat 44, "Kai si enggo jadi enda enggo kukataken nai man bandu." Ya. Enggo kukataken nai man bandu bahwa asum aku ras kam denga, maka kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia, i bas Undang-undang Musa. Ya, jadi bayangkan i bas kitab Undang-undang Musa, Kejadian, Keluaran, ya, Imamat, Bilangan, Ulangan, itu pun sudah diingatkan. Ya, enggo leben isingetken. Ya. Jadi, kai gunana enda? Untuk kita bersiap. Untuk kita kembali merenungkan bahwa sebenarnya kegeluhen kalak si erkiniteken, si enggo icidahken, si enggo isaksiken Tuhan Yesus, bahwa inganna, asalna labo i doni. Labo i doni enda, Yesus kita tidak berasal dari dunia, e maka kalak si erkiniteken pe harus i bas erpagi-pagi wari enda iingetken mulihi, jangan terlalu mencintai dunia. Ula leketsa kal ukurta kerna hal-hal, sebab labo kita i je nari. Janah perlawesta pe labo pagi lalap ku doni enda. Ula kelengsa kal ate kai si ibereken doni enda, sebab kentisik ngenca banci jadi sikerajangenta. Yesus pe bage nandangi ajar-ajar. Tidak selamanya Yesus itu bersama murid-murid. Tidak selamanya Yesus itu bersama-sama dengan manusia yang mengasihinya. Tapi lit pagi waktuna Yesus e sirang ras kita i doni enda. La ia rasa lalap ras kita. E maka selanjutna perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Penungkunen man ajar-ajar bage pe mungkin man kita. Engkai maka Yesus nangkih ku surga? Jadi secara terang-terangen si tuhuna, i bas peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, ate Yesus ngatakensa man doni enda, terutama man banta kerina, bahwa Dibata si isembah kita adalah Dibata yang berasal dari surga. Labo Dibata, labo Tuhan, labo pemimpin si berasal dari dunia. Dibata si isembah kalak si erkiniteken labo doni enda nari. Tapi Dibata si isembah kita adalah berasal dari atas, dari surga. Enda adalah peristiwa si nuriken man doni enda bahwa Yesus berbeda dengan Allah-Allah yang lain. Yesus berbeda dengan Tuhan yang disembah oleh, ya, agama-agama lain. Maka Dibata si isembah kita adalah Dibata si asalna ras mulihken ku asalna, e me kap surga. Jadi adi peristiwa enda si renungken si tuhuna, ya, aku enggo pernah kuataken enda bas PJJ. Depan rumah kami, edahndu rongsok, ya, usaha si ibahan temanta, ia usaha rongsok. E maka sekali jadi, tahun si lewat, pas hari Rabu keraben, lit, adi si kukira ndai lit sekitar lima atau pitu kalak je ngadi-ngadi si erdahin ndai, ya, sekitar jam 5 lah. E maka reh nina sekalak, bahasa Sunda ia, bage kira-kira, "Pagi libur kap," bage. "Pagi libur." "Libur apa? Libur apa besok? Sebab hari Kamis me bage." Reh nina sada teman ndai, "Libur kenaikan Tuhan Yesus naik ke sorga cenah." Libur kenangkihen Tuhan Yesus ku surga kuidah nina. Tawa ia. Tapi bas tawa ia, lanai ka lit belas-belasna, sip ka ia. Ya, kebetulan aku kubegilah percakapen e. Bas ukurku, apakah mereka menertawakan sesuatu yang menurut mereka itu aneh, tidak mungkin, atau ketika mereka selesai berbicara, mereka tidak lagi punya kata-kata? Apakah mereka memuji? Apakah mereka kagum? Apakah mereka salut dengan peristiwa yang dialami oleh orang-orang Kristen? La sieteh. Tapi si jelas, tawa ia, jekem ka ia. Coba kita si ngerenung-renungkensa, kira-kira uga me kapndu bas perasanna. Apakah dia kagum? Apakah dia mulai meragukan selama enda Dibata si isembahna e adalah Dibata yang jelas atau kurang jelas? Tapi si penting kuakap i bas kita, i bas ibadahta sekali enda, kita uga. Tidak perlu kita menilai orang lain. Tapi menurut kita, apakah peristiwa kenaikan Tuhan Yesus ke sorga itu adalah peristiwa yang biasa-biasa atau suatu peristiwa yang sangat meneguhkan bagi kita? Apakah lit rasa bangga i bas kita, adi banci kin sipinjam istilah bangga ndai? Apakah lit rasa ketetapan ukur? Ya. Apakah lit nilai lebih i bas peristiwa kenaiken Tuhan Yesus ku surga enda? Sebab enda adalah proklamasi man doni enda, man kerina tinepa Dibata, bahwa kalak si tek man Yesus, Yesus e berasal dari sorga dan kembali menjadi penguasa sorga. Ya. Akap kami enggo rusur kal ulih-ulihi enda. Ya. Akhir dari semua penantian agama-agama. Ya. Ujung dari semua, ya, pemahaman orang lain, pemahaman orang-orang tentang kehidupan adalah mati, meninggalkan dunia, dan bisa masuk ke sorga. Ya. Pasti e kerina. Bicara ukur-ukuri, bicara kita selidiki pun, itu ujungnya, akhirnya itu bermuara kepada yang namanya sorga. Kita, i bas peristiwa kenaikan Tuhan Yesus ku surga enda, enda lanai jadi sada pertanyaan. Ini adalah sebuah kepastian bahwa Dibata si isembah kita adalah Dibata penguasa surga. Ia bertakhta, Ia berkuasa, ras inganna memang i surga. Jadi enda sada hal si erbahansa bicara kin kita ndalani kegeluhen ndai, bicara kin kita memulai sesuatu pendahin, la banci lang langkahta pe tetap ia. Ya, la aru ateta, la lit rasa uga nge kari. Tapi kita memiliki ketetapan hati bahwa sejauh kita akan tiba pada ujung yang namanya kehidupan kekal. Berarti je lebe ndauh kal situhuna bedata ras temanta si la tek man Tuhan. Dia hidup dengan penuh keragu-raguan, entah uga pagi, entah uga. Dalam erti, rusur kal sikataken surga itu memang suasana. Ya, suasana itu bisa kita ciptakan di dunia, tapi ula kita lupa, surga e ingan. Surga itu tempat, ada tempat, bukan hanya suasana. Tapi ada tempat. Ya, ada titik, ada wilayah. Ya, si ikataken surga. E maka selanjutna perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kai dage tujun Yesus nangkih ku surga? Kai tujun Yesus nangkih ku surga? Melala kal ayat-ayat Alkitab si nuduhken man banta bahwa tujun Yesus nangkih ku surga enda iperjelas man banta. Ya, khususna kal i bas kitab Injil, ntah pe kitab-kitab sinopsis. Melala kal tujun si icidahken i bas Yesus nangkih ku surga enda. Si jelas kal man banta, i bas Yesus nangkih ku surga enda, adi sinen kari i bas kitab Johanes, ya, kitab Johanes 14 ayat 2 ras terusna, ayat 2 ras 3, ya. Si ipeseh Yesus man ajar-ajar. Katakenna i je maka bahasa Indonesia katakenna, "Aku pergi ke situ." Ke situ itu merujuk ke sorga. "Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu." "Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu." Ras cataten man banta katakenna, "Aku akan datang kembali. Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di mana Aku berada, kamu pun berada." Jadi, ndai pertama, Dibata si isembah kita adalah Dibata si kembali ku asalna, e me kap surga. E saja pe lebe sada poin si luar biasa man banta. Bahwa lanai lit keraguan, melala kalak si meragukan, ya, ketuhanan Yesus. Tapi Alkitab menunjukkan, ya, bahwa keraguan kita itu tidak beralasan. Bahwa Allah yang kita sembah itu adalah Allah penguasa surga. E maka si peduaken bahwa kelawesen, ya, kenaikan Yesus ke sorga itu adalah menyediakan tempat bagimu, supaya Aku membawa engkau ke tempat itu, supaya di mana Aku berada, kamu pun berada di sana. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, luar biasa keleng ate Dibata e man banta. Luar biasa. Yesus tidak hanya bertanggung jawab man kita kalak si tek man baNa selama kita hidup di dunia. Ya, selama kita hidup di dunia. Dalam erti bahwa rusur kal sikataken dahndu, Dibata e masu-masu kita, mereken gegeh man banta, ya, I bas geluhta tetap iarak-arakna. Tapi la lit kitab, ntah pe la lit petunjuk, la lit kitab suci yang mengupas, yang memberikan penjelasan, yang menunjukkan setelah dunia ini bagaimana. Kenca mate kita, enca sitadingken dunia enda, lanai lit pang membahassa. Lanai lit kitab-kitab si idah bas agama-agama si deban yang berani menyatakan kebenaran. Uga kari si tuhuna. E maka pas kal si ikataken oleh Rasul Paulus, "Adi terjeng doni enda ngenca perayakenndu, kam me si liahna." Kam me si liahna, adi hanya terjeng doni enda ngenca. Intina perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Yesus, Dibata si isembah kita tidak hanya bertanggung jawab ketika kita bas doni enda, tapi setelah manusia, setelah kita meninggalkan dunia ini pun, Dibata la nadingken tanggung jawabna. Je me si idah, uga keleng ate Dibata e luar biasa man banta. La lit manusia si banci, ya, ngusih kai si iban Yesus. Lang me banci ngkapndu adi kecenderungen manusia dahndu enggo umum man banta. Rusur kal secara tidak sadar kita. Keegoisan kita erbahansa maka la kita ngasup ngukurken kalak si deban. Kurang kal kengasupenta ngukurken kalak si deban. Banci sinen. Bukankah sumber konflik yang sering terjadi di antara kita manusia? Karena kita tidak mau kesuksesan kita itu juga dialami oleh orang lain. Situhuna, sumber ketidakdamaian, ketidaknyamanan, baik di tengah-tengah keluarga ras komunitas, bas pelayanan pe, ya. Kita berlomba-lomba untuk hebat, tapi untuk diri kita sendiri, untuk membuat kita berbeda dengan orang lain. Bas pendahin pe bage, apalagi menyangkut karir. Rusur kal enda jadi tantangen man banta. Mekisat kal kita, ya, kesuksesenta e, ya, keberhasilan kita itu menular untuk orang lain. E maka pernah sekalak serayanta pertua diakenta Bandung Barat enda bagenda nina, "La kerina kalak ngasup jadi guru. Ya, la kerina kalak ngasup jadi dosen, jadi pengajar." Ya. Situhu-tuhu. Ya, lang lit ka nge kap jadi guru si asal-asal ia, si palsu ia, dalam erti rugi ka kapna mereken pemetehna. Ya, tidak semua orang bisa menjadi pengajar yang baik. Menjadi pengajar yang baik adalah lit arapen i bas ia bahwa kepintarannya, kesuksesannya itu harus lebih tinggi. Ya, kesuksesan, kepintaran anak didiknya itu seharusnya melebihi dari yang dia miliki. Ya. E maka katakenna la kerina kalak banci jadi guru si mehuli. Ya. Tapi Yesus yang kita sembah itu tidak. Dia tidak egois. Dia tidak memikirkan kenyamanannya. Lang me banci ngkapndu selama enda enggo menderita kal ia. Iolok-olok, ihina, la lit erga dirina. E maka kebenaran terkuak, teridah. Bahwa pada hari yang ketiga dia bangkit, dia mengalahkan maut. Itu pun sebenarnya sudah menampar dunia yang meragukan kuasa Yesus. Sebenarnya Yesus itu bisa berada di atas angin. Dia dipuja, dia dikagumi oleh dunia ini. Apalagi peristiwa kenaikan Tuhan Yesus. Dia tidak mengalami namanya kematian. Kematian kekal. Dia naik ke sorga. Me banci ngkapndu dirina saja ukurkenna. Surga nari ia ngenen-ngenen. Surga nari ia menghakimi. Apai si benar, apai si salah. La ipediatna manusia ndai, ngenanami kai si inanami Yesus, tapi ini tidak. Yesus bertanggung jawab man banta secara penuh, bukan hanya di dunia ini, tapi kenca kita nadingken dunia enda pe, Yesus bertanggung jawab. Gelah i ja aku, kam pe i je. Aku lawes nikapken ingan man bandu, gelah i ja Aku kam pe i je. Jadi luar biasa pengorbanen Yesus. Sangat luar biasa. Ras enda mereken sada jaminen kegeluhen si kekal man banta kerina. Adi lit selama enda kita bertanya-tanya, aru ateta, kuakap ujung dari semua kekhawatiran kita, ujung dari semua ketakutan kita, kematian. Kita semua takut yang namanya mati. Kita semua khawatir. Engkai akapndu maka mbiar kal kita sakit? Sebab sieteh, ya, sakit e banci berujung kematian. Tanpa kita sadari, bicara lit si begiken berita ceda ate. Sakit kai kin ia? Lupa kita bahwa la pe arah sakit banci kita lawes. Tapi bagem pemahamenta bahwa sakit itu bisa berujung kepada kematian, dan kematian itu sungguh menakutkan kita. Tapi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, arah peristiwa kenaikan Tuhan Yesus, i bas Ia nikapken ingan man banta, ketika Yesus menyediakan tempat bagi kita, enda adalah sebuah ketetapen si luar biasa kal man banta, bahwa enggo lit isikapken Tuhan sada ingan man banta. Kita nggeluh genduari i bas doni enda, dengan segala persoalan, dengan segala tekanan, dengan segala sukacita si ibereken Tuhan man banta, la terjengjengenca. Enggo lit isikapken Tuhan ingan man kalak si erkiniteken. Ya. Enggo lit isikapken Tuhan sada ingan i bas ujung kegeluhenta. E maka man kita kalak si tek man Tuhan, man kalak Kristen, kematian itu bukan titik. Tapi itu merupakan sebuah koma. Ya, setelah kehidupan di dunia, akan ada kehidupan kekal di sorga. Jadi, enda sada peneguhen kal man banta. Ya, bicara kai pe si terjadi man banta, kai pe si inanami kita, ya, tetap ukurta. Ya, lanai aru ateta, enggo lit inganta, enggo lit rumahta i surga. Saja genduari lenga dung rumahta ndai. Ya, bicara enggo dung rumahta ndai, enggo dung inganta ndai. Bicara tertarik denga, meriah denga kal pe siakap rumahta bas doni enda, pasti sitadingken. Ya, pasti sitadingken. Sebab rumahta si asli, rumahta si kekal, i surga si isikapken Dibata man banta. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, enda akap kami makna si terdalam i bas kita mperingeti kenaikan Tuhan Yesus ku surga. Sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, e jadi sada kemegahen kal man banta. Ya, reh tenangna, reh sehatna, reh riahna ukurta i bas ndalani kegeluhen enda. Sebab perayakenta lanai terjeng doni enda ngenca. Tapi seh kenca kita nadingken doni enda pe, tetap denga berlanjut kegeluhen si kekal si isikapken Dibata man banta. E maka, perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, mari simaknai enda alu temata, kam me jadi saksi. Lit tugas, lit tanggung jawab i bas kita kalak si erkiniteken, i bas kai si enggo ibereken Tuhan, kai si enggo ijanjiken Tuhan man banta, la banci lang sebagai kalak si tek kita harus merespon enda. La kita kem, ndigan pagi bage kam ia si jadi. Ya, ertina ka rusur bagenda ninta. Aku mau, ya, ertina kal rusur kal si janjiken, mate pe aku adi ras Yesus, pang aku. Mungkin lit kita piga-piga bage ya, saking semangatna bage, para misionaris pe kap kami pemikiren enda tetap i jamakna. Berani mati bersama Yesus. Berani mati mempertahankan Yesus. Berani mati mengikut Yesus. Dalam erti adi sipahami kel enda, labo ngatakensa nupung-nupung mate kita pang mempertahanken Kristus. Tapi selama hidup bagaimana? Ula pas mate ngenca ras Kristus ateta, iliturgiken ateta. Tapi selama kita nggeluh, la di ateta. Kita tidak mau peduli. Ya. Berani mati untuk Kristus berarti berani hidup juga untuk Kristus. Bukan hanya ketika kita mau mati, tapi sepanjang kegeluhenta kita banci jadi saksina. Lang adi nandang-nandangi lawes e kal kita, ya, je sicidahken ketutusenta, labo ka salah. Tapi la kap sieteh katawari kari waktuna siakap, ah, pagi nggeluh denga aku ateta, je kita rempet-nimpet. Banci saja. E maka, bas paksa enda, i bas kenangkihen Tuhan Yesus si iperingeti kita i bas wari enda, ikatakenna ndai bahwa kam jadi saksi, ayat 48. Kamu adalah saksi semuanya. Kamu adalah saksi semuanya, berarti Tuhan Yesus jenda ngajuk kita bahwa i bas kita kalak si enggo tek man baNa, si enggo ngidah kebenaran Kata Dibata, kita me enggo kerina enda sepanjang geluhta me siidah nge kebenaran Kata Dibata. Pastilah siidah, ya. Ya, luar biasa kita adi la ka siidah. Pasti nge siidah kuasa Dibata e. La pe secara fisik kita bersentuhan dengan Yesus, tapi kita mampu melihat kuasana. Banci sigejapken, banci sieteh, kita mendapat pengetahuan yang banyak tentang Yesus, tentang Dibata, arah Pustaka Si Badia. Em je kita saksi. Ya, kita isuruh, ya, jadi saksi Dibata. Ya. Ras enda seh ka kata enda man banta kerina. Kita menjadi saksi Dibata. Kamu adalah saksi semuanya itu. Jadi saksi enda adi bas kegeluhenta sehari-hari, mungkin la kerina sikap. Apalagi bicara lit sada peristiwa kecelakaan misalna. Je kita. Ya, je kita. Ya. La hanya soal waktu, bolak-balik kita ku pengadilan. Tapi dari segi tekanan-tekanan si lit, lit ka nge kari kalak si njumpai kita. Bage kari nindu, ya. Ya, tidak gampang jadi saksi ini. Ya. Kita ndai labo lit kai pe kepentingenta je. Tapi erkiteken tekanan-tekanan si lit, banci ka kita enggo dungna kari ersalah. Ya. Melala kal siidah jadi saksi, e maka naik levelna jadi tersangka. Ya. I jenda kita isuruh jadi saksi Kristus. Jadi saksi Kristus e. Ya. Jadi, adi siperdiateken kal untuk bisa menjadi saksi Kristus, jadi saksi Kristus, adi sinen kal mungkin secara sederhana banci siban bagenda. Menjadi saksi Kristus adalah seseorang saksi yang benar-benar melihat, mendengar, atau meraba ataupun merasakan Yesus itu sebagai firman yang hidup. E banci kari sibandingken ras 1 Yohanes 1 ayat 1. Ya. Menjadi saksi Kristus itu menurut Alkitab adalah seorang yang benar-benar melihat, mendengar, meraba, ataupun merasakan Yesus sebagai firman yang hidup. Itu menurut Alkitab. Jadi sumber kita melihat, sumber kita mendengar, sumber kita meraba, atau sumber kita merasakan, itu dari Alkitab. Ya. Bahwa Yesus itu sebagai firman yang hidup. Itu menjadi saksi Kristus. Menjadi saksi Kristus. Jadi sada kebanggaan kal, jadi sada kehagan kal, adi bas dunia enda misalna kita isuruh jadi saksi, si memang kin meriah siakap. E maka banci siidah i bas keberadaan negarata enda, la pe ia isuruh ipindo jadi saksi, dia dengan sukarela menjadi saksi. Karena menurut dia itu adalah suatu yang patut dibela. La pe suruh, la pe ipindo-pindo, la pe perlu irekayasa, dia mau jadi saksi sukarelawan. Kita uga. Kita uga. Apakah menjadi saksi Kristus, menjadi saksi Dibata i bas kegeluhenta e jadi sada kemegahan man banta? Ya, jadi sada kebanggaan man banta. Ras yang mau kita saksikan itu adalah bukan manusia, tapi Tuhan. Menjadi saksi saja, menjadi saksi orang yang sangat kita idolakan, sangat kita senangi, mantap kal siakap prinsipna, e pe megah siakap. La pe pindona nggit kita jadi sukarelawan. Enda Dibata. Dibata si isaksiken kita. Dibata si ngaturken kerina kegeluhen doni enda. Janah la kerina kalak banci jadi saksina. La kerina manusia banci jadi saksi Dibata. Tapi firman Tuhan si enggo seh ndai man banta, "Kam me jadi saksiku." Kita kerina si pulung enda jadi saksi Dibata. Ya. Jadi keberhasilan kita menjadi saksi Kristus, menjadi saksi Dibata, tergantung kal i bas kemampuan kita, kininggiten kita, ya, pemahaman kita, i bas kita nandai Dibata. Uga nindu jadi saksi Dibata adi la tandaindu? Uga nindu jadi saksi Dibata adi kam pe labo tek? Adi lit denga i bas aku keragu-raguan. Tapi akan sangat gampang sekali ketika kita menjadi saksi, yang kita saksikan itu adalah sesuatu yang kita kagumi. Yang kita kagumi. Japa pe kita, adi litlah celah, adi litlah waktu, lalap nge kita ersaksi, bukan hanya dari kata-kata, tapi dari perbahanen. Saksi e, ya, ngusih, ya, uga perbahanenna, uga cara pandangna, uga prinsip-prinsip si lit i bas ia, tentu e sicidahken. Ya, sicidahken e. Karena itu menyangkut orang yang kita kagumi. Maka keberhasilan kita menjadi saksi Kristus, sejauh mana kita juga mengagumi Yesus itu dalam kehidupan kita. Adi labo kapndu sidiate, labo kapndu sieteh, adi labo kapndu sitandai ia, labo pernah sibaca tulisen kerna ia. Ya. Aku kubandingken ras peristiwa pemilihan presiden 2014. Ya, beberapa waktu yang lalu dahndu, lit je Mahkamah Konstitusi si pada waktu si e sieteh uga pe rumit kal, latih kal. Ya, erkiteken lit persoalan-persoalan si menyangkut pilpres enda. E maka melala saksi ihadirken. Ya, bagi kata kami ndai lit deba saksi si memang kin isuruh-suruh. Ya, lit ka deba saksi memang kin dia rela untuk menyaksikan itu, kebenaran itu. Ya, mungkin kita si nonton pada waktu si e tawa-tawa nge kita ngidahsa me bage. Melala je saksi palsu. Ya. E maka si menarik kuakap reh nina rusur pimpinen Mahkamah Konstitusi i bas menghadirken saksi, reh nina bagenda. Salah satu syarat menjadi saksi, tidak boleh mengatakan, "Menurut pendapat saya." Kuakap, bage kira-kira bahasa Karona. Menurut pendapat saya, dalam erti, kalau kita berbicara menurut pendapat saya, itu kita digiring, massa digiring itu menafsirkan, ya, ada penafsiran terhadap suatu fakta. Ertina kal labo ipahamina masalah e. Ntah pe labo ia i bas ingan kejadian. Labo ia i je, ras labo ia angkana. E maka la banci kataken, "Menurutku, kuakap." Banci sibayangken adi ninta, "Menurut pendapat saya, ketika kecelakaan itu terjadi, kayaknya ada satu orang yang meninggal." Apai faktana ningen labo terkatakenna, ningen pe menurutku. E maka bicara salah, la kap lit enda ningen, ningku pe ndai kuakap. E maka la banci adi jadi saksi kita i bas persidangan, la banci menurut pendapat saya. Harus yang saya lihat, ya, yang saya dengar, yang saya perhatikan, jelas. Jadi adi sibandingken enda ras saksi Dibata, saksi Kristus, harus memang benar-benar kita si ngenen, si mbegiken, si nggejapken, tidak berasal dari pengalaman orang lain, tapi diri kita sendiri. Nah, e maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Jadi saksi ningen e harus leben kam ngenanamisa. Harus leben kita memahamisa. Adi kin misalna reh nina Dibata, harus kita ngasup ngaloken kalak si deban. Ntah pe lit pernah kalak si nungkun man Yesus, "Piga kali aku harus mengampuni?" E maka penjelasen si ibereken Tuhan Yesus, ya, la terhingga, la terkira, bage kira-kira. Adi kita pe labo siakap pas keputusen Yesus e, mis bas ukurta, ya, lo mungkin. Lalap kita memaafkan, lalap kita ngampuni, rubat i bas pusuhta ngaloken kata Dibata e, i bas kita jadi saksina pe labo paguh. Ya. Mis nge ninta bicara kita, ya, ibaratna isuruh jadi saksi ndai, adi menurutndu, lit kalak si ncakapken, si ncikuraki kam, si nipu kam, seh empat kali, lalap kam itipuna, lalap kam igasgasina. Gua nge menurutndu? Ya, menurut kata Dibata harus lalap kita erbahan si mehuli. Tapi kuakap, ya, namanya kita manusia lo, kuakap ngasup bagi Tuhan Yesus kal ninta mis. Mis kita ngeper i bas si. Mis kita la ngasup, ya, i bas mempertahanken si. Sebab kita pe tidak setuju. Kita pe la mengimani e. La siakap pas, la siakap cocok. E maka labo kita banci jadi saksi. E maka sekalak kita si banci jadi saksi Kristus adalah benar-benar orang yang melihat, mendengar, merasakan bahwa kata Dibata e sebagai sumber kehidupenta. Lang kesaksinta e palsu. Man kai kita bersaksi palsu? Man kai kita jadi kalak Kristen palsu? Man kai kita jadi serayan, jadi pandita yang palsu? Ya. Kepalsuan kita itu, ya, nimai waktuna nari katawari la teridah. Semuanya pasti akan dibukakan. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas paksa enda, i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, isuruh kita jadi saksi. Saksi si benar, saksi si asli. I bas uga kita mengimani, i bas kita ndalanken kebenaran kerna kata Dibata, kita enda jadi saksina. Kita enda jadi saksi si nggeluh. Kita enda jadi surat Kristus yang terbuka, yang bisa dibaca orang setiap saat tanpa ada yang kita sembunyikan. Ya, ingetlah, maka adi ikataken kam kalak si erkiniteken, aku kalak si erkiniteken, lit tanggung jawab kita bersama. Hati-hati kita, kita enda jadi saksi Dibata. Ula kari erkite-kiteken kita jadi saksi e, si seharusna ia bebas enggo jadi tersangka. Ula kari erkite-kiteken kita jadi saksi e, lanai lit kemulian, lanai lit wibawa Tuhan kita i bas tengah-tengah kegeluhenta bas doni enda. Siarapken kita jadi saksi si asli, jadi saksi si benar kerna kata Dibata. E maka si terakhir, perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas ayat 47 ndai ikatakenna, "Maka berita kerna jera ras pengalemi dosa harus iberitaken mulai i Jerusalem nari." Bage pe, adi sinen ndai i bas ayat 53, kenca Yesus nangkih ku surga, gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. I bas Rumah Pertoton ras i bas Jerusalem, e nuduhken maka kesaksinta, PI kita, pemberitaan kerna kata Dibata, itu harus dimulai dari orang yang terdekat dengan kita, bahkan diri kita sendiri. Rumah Pertoton, Jerusalem, adalah ingan tading ajar-ajar. Rumah pertoton adalah rumah tempat kalak si erkiniteken erlajar kerna Kata Dibata. Jadi jenda ngatakensa bahwa jadi saksi e mari sibenaken, la padah kita ngukurken uga maka gerejata, uga maka dirita banci berpei ku daerah-daerah si ndauh. Tapi dirita lebe, keluargata, ula kari si ndauh si perdiateken, sekelilingta lenga si perdiateken. Berarti jadi saksi e la memakan biaya yang tinggi. La arus kam nadingken dahinndu, la kam arus nadingken usahandu, la kam harus memilih antara studi dengan meritaken kerna Kata Dibata, tidak. Tapi bas studindu e, i bas pendahinndu e, i bas usahandu e, justru i je me ladang yang lebar, lahan yang sangat lebar sekali untuk bisa jadi saksi Kristus. Benaken arah dirita lebe. Benaken arah sekelilingta lebe. Kita enda tuhu-tuhu jadi Lit denga kin keluargata, la ia ku japa pe. La pernah sipetandaken Kristus e man bana. Ya, labo ngatakensa maka kerina si la Kristen sitarik jadi Kristen. Rubat ka kari kita. Ya, la bage carana. Tuduhken maka Kristus e jadi Dibata si tuhu-tuhu. Memang di mulutnya dia tidak pernah mengatakan Yesus itu juru selamat, tapi bas ukurna si mbagesna kal. Iakuina maka Yesus si isembah kita adalah juru selamat. Uga ban lenga ia pang ngatakensa. Terlalu banyak pertimbangan yang mereka lakukan. Ya. Tapi si tuhuna ngaku ia i bas pusuhna maka Yesus e adalah juru selamat. Bukankah itu yang lebih penting daripada seremonial? Ya, lit kalak si berpindah kiniteken, tapi si tuhuna tujun-tujun si kurang pasti. Ya, si penting kan adalah sebuah pengakuan bas pusuh perukurna si mbages bahwa kesaksinta e tuhu-tuhu kal menghidupkan ia, mereken kekuatan man bana. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari kita jadi saksi Kristus bersama-sama, sibenaken kita i bas jabuta, alu bage kari maka banci tetap sidalani kegeluhenta enda alu semangat, dem alu kiniteken, sebab inganta enggo leben ipesikap Dibata. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami, i bas kataNdu si badia, si mereken pengarapen si nggeluh, maka la terjeng doni enda ngenca kami ikelengi Kam. Tapi kenca kami nadingken doni enda pe, keleng ateNdu la ersibar man kami. Maka bujur Tuhan, Kam si masu-masu kami, gelah kami enda banci jadi saksiNdu, jadi saksi si nggeluh, jadi saksi si asli, si tuhu-tuhu kal ncidahken keleng ate Tuhan, kiniulin-kiniulihen Tuhan i bas kegeluhen kami. Sampati kami, pegegehi kami guna ndalanken kataNdu enda. Reh kami ku Kam, Tuhan, erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras-ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. E maka seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si seh man banta i bas kita ngendesken persembahenta, Ibuat i bas Roma 12 ayat 2. O senina-seninaku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita ngendesken persembahenta mari sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta 194. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe doa syafaat. Ertoto kita. La erngadi-ngadi ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. I bas Kam enggo mereken kesempaten man kami, i bas kami ersembah nandangi Kam. Sebab igejapken kami, keleng ate Tuhan, pengarak-ngarak Tuhan i bas sepanjang geluh kami. E maka mindo kami kerina persembahen si enggo ipepulung kami, Tuhan si masu-masu gerejandu, gelah banci ipakeken alu mehuli, terpuji gelarndu, janah jadi saksi i tengah-tengah keberadaan gerejandu i Jalan Holis enda. Bapa si ni Surga, totoken kami pe kerina perpulungenndu, baik Bandung Barat bage pe Purwakarta. Tuhan si masu-masu kerina kegeluhen perpulungenndu. Arak-arak Tuhan i bas ia ndahiken dahin, Tuhan si masu-masu pendahinna, Tuhan si mereken kemampuan untuk senantiasa ertutus ate, megenggeng i bas ndahiken usaha bage pe pendahin. Yakin percaya kami, Tuhan, adi Kam si masu-masu, tentu i bas kerina ulih pendahin kami e, Tuhan, ubahken jadi rejeki si simpar ku tengah-tengah kegeluhen perpulungenndu. Bapa si ni Surga, bage pe itotoken kami kerna anak-anak kami, baik i bas persekolahen, Tuhan si masu-masu, i bas situasi si harus belajar secara online, Tuhan tetap si mereken kemampuan untuk mengikuti setiap pembelajaran si lit, la terhalang cita-citana erkiteken pandemi enda, tapi reh tetapna ka ukurna erkiteken Tuhan si ngarak-ngarak anak-anak kami enda. Bage pe i bas pergaulen, bahkan i bas masa depan anak-anak kami, khususna si enggo arusna min iakap kami banci nggeluhken kegeluhen i bas perjabun. Tuhan, pejumpakenndu ia ras teman geluh, bereken kesempaten waktu-waktu si tepat, i bas ia erjumpaken teman geluh si payo, si sentudu ras si ngena ate Tuhan, si mbabai kegeluhenna lebih baik, lebih baik bagi si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, bage pe itotoken kami kerna perpulungenndu si lit i bas keadaan kurang sehat, ntah pe pemulihen kesehatan. Tuhan si masu-masu, si njamah daging kulana, berekenndu ketetapen ukur maka kegeluhen kami lit i bas tan Tuhan, termasuk kesehatan ras kesempurnaan daging kula kami. Ietehndu ras tangkas kap man bandu, la lit si terbuni, sebab Kam si menciptaken kerina organ-organ tubuh kami. Alu bage maka kiniteken kami, Kam si njamahsa daging kula si bas paksa enda la berfungsi dengan baik. Sebab tek kami bas bekas jamahen tan Tuhan, banci sempurna kesehatan kami. I bas paksa enda secara khusus totoken kami kerna kekelengen kami, Henny Ramayati Surbakti, bibi tua e nge, si i bas paksa enda begi kami berita ia kena COVID-19 ras genduari ia iisolasi i Rumah Sakit Murni Teguh. Mekuah atendu nandangi kekelengen kami enda. I bas ia menghadapi situasi enda, bereken kiniteken si paguh, semangat, maka la lit si terbuni i bas Kam. Kelemahen daging kulana erkiteken COVID enda. Tapi tek kal kami, Tuhan, kuasaNdu melebihi dari ketakutan. Bahkan kuasaNdu melebihi dari penakit si lit i bas ia. BerekenNdu tetap semangat, berekenNdu tetap kiniteken, maka i bas tan Tuhan banci kami selamat. Banci ia malem. Janah kerina tambar, kerina peralaten si ipakeken man bana Tuhan pasu-pasu. Gelah enda pe banci erbahanca ia sehat, erbahanca ia banci lepas i bas pandemi enda. Tuhan si mereken kekuaten man bana. BerekenNdu pengarapen, maka i bas masa-masa tersulit kegeluhen kami, Tuhan tetap hadir. Serahken kami kekelengen kami enda ku bas tan keleng ate Tuhan. Bage pe Bapa, i bas paksa enda, i bas kami ndalani kegeluhen kami, termasuk i bas ndalani kerina dahin-dahin gereja si enggo itetapken, khususna mulai i bas kari berngi seh ku bas wari Sabtu. Kami ngikuti ibadah pra pekan doa i bas jabu kami masing-masing. Bage pe i bas sada minggu ku depan kari, kami ngikuti pekan doa seklasis. Tuhan si masu-masu enda kerina, maka banci ikuti kami alu mehuli, janah banci kami muat bagin i bas si enda pe kerina. Bujur Tuhan. Janah tetap sampatindu kami, bereken gegeh man kami, bereken kesadaren penuh man kami, maka kami enda adalah saksi Tuhan. Si arah pengerana perbahanen ras cara rukur kami harus ncidahken pengerana perukuren bage pe perbahanen-perbahanen Kristus. Alu bage Bapa, terpuji gelarNdu, janah kami pe ndalani kegeluhen kami dem alu keleng ate ras pengarapen si nggeluh nandangi Kam. Bujur Tuhan, totoken kami pe kerna ijin gereja kami. Tetap kami erpengharapen nandangi Kam, sebab ieteh kami gereja si sesungguhna adalah diri kami, pusuh kami. E maka bicara lenga gia dat kami ijin kami, kataken kami bujur man bandu, maka la lit alangen kai pe kami banci beribadah i bas waktuna i bas Jalan Holy enda. Janah i bas waktuna pe pagi, kai si enggo ijanjikenNdu man perpulungenNdu nyata i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas waktuna kari banci ka iujungi kami ibadah kami. Tuhan tetap si nemani, si ngajari kami sepanjang wari enda, bahkan sepanjang geluh kami. Tuhan tetap si nemani kami. Kerina kami si enggo bertugas, si enggo muat bagin i bas ibadah kenaikan Tuhan Yesus enda. Tuhan tetap si masu-masu kami, bereken kesempaten man kami gelah i bas pelayanen kami selanjutna lebih baik kami mempersiapken diri kami, mempersiapken kerina si mendukung ku bas ibadah enda. Bujur Tuhan, alemi kerina kekurangen salah lepa si bahan kami. Gelah ola kal tondel perkuah ateNdu man kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Tuhan i bas ibadahta enda. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Tuhan, kuendesken diringku, ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta i bas Kitab Ende-endenta 162 ayat 1. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung, gundari masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng si menaken. Amin. Salom, mejuah-juah man banta kerina, selamat kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus. Seperti mata